Halo teman-teman, apa kabarnya teman-teman? Wadidaw. Seperti biasa teman-teman, kita lagi mencari mainan teman-teman. Ada Oke. mainan di daun ubi ini teman-teman. Banyak kali daun singkong di sini. Wadidaw, senggol dong. Ada burung merpati. Wow, wadidaw. Burung merpatinya. Wih, terbang dia. Waduh. Oke teman-teman, lanjut kita mencari. Let's go. Wadidaw, keren. Wow. Adakah di balik kayu ini teman-teman? Kita cari di balik kayu ini teman-teman. Rupanya tidak ada teman-teman. Widih. Kita cari di sini teman-teman, dekat batu bata ini teman-teman. Widih, tidak juga ada. Waduh, kasihan banget kita ini teman-teman. Waduh, kita cari di bawah teman-teman, di dekat pasir. Wadidaw. Wait. Adakah kita jumpa? Rupanya tidak ada teman-teman. Ini apa ya teman-teman? Wah, ini sendok susu. Widih, kita cari lagi teman-teman di balik dedaunan ini teman, di lubang ini. Tidak juga ada. Di lubang ini teman-teman, tidak juga ada. Wadidaw. Wih, capek juga teman-teman. Let's go. Kita cari lagi teman-teman. Wih, kita menemukan air. Wih, kita obok-obok dulu. Wow, ini rumahnya teman-teman. Wow, berlumpur biru. Waduh, kasihan. Mainannya berlumpur. Aduh, sayangnya. Aduh, bersihin dulu tangan kita. Jorok. Udah ya. Wih. Waduh, kita hitung dulu ya teman-teman. Satu, dua, tiga, empat, lima teman-teman. Ada 5 mainan berlumpur. Oke teman-teman, kita bersihkan dia obok terus teman-teman. Kita obok-obok lagi teman-teman. Wih. Apakah ini ya teman-teman, mobilnya teman-teman berwarna kuning ini ya teman-teman. Wih, ternyata truk molen teman-teman untuk mengaspal jalan itu teman-teman. Wadidaw. Kita taruh di sini. WKWK. Widih. Wow. Yang berikutnya teman-teman, berwarna apa ini teman-teman? Udah ada penampakannya teman-teman. Warna hijau ya teman-teman. Widih. Wadidaw. Oh, hijau ini namanya. Ayo, ada yang ingat temannya Tayo berwarna hijau ini teman-teman? Wadidaw, ternyata Rogi. Rogi ternyata teman-teman. Oke teman-teman, kita taruh di sini. Widih. Sudah 2 ya teman-teman. Berikutnya teman-teman, let's go. Kita obok-obok terus airnya teman-teman. Diobok-obok, airnya diobok-obok terus teman-teman. Widih. Berwarna apa kan dia teman-teman? Temannya Tayu juga ini teman-teman. Warna apa ya? Udah nampak itu teman-teman. Warna kuning ya teman-teman. Widih. Kalau kuning namanya Lani teman-teman. Wow, sudah 3. Berikutnya teman-teman, let's go. Sudah ada penampakan teman-teman. Warna apakah itu teman-teman? Ayo teman-teman, kita obok-obok lagi airnya. Widih. Wadidaw. Wow. Alright. Warna biru itu teman-teman lumpurnya. Kita bersihkan lagi ya teman-teman. Sudah nampak warnanya merah itu teman-teman. Ayo teman-teman, siapakah nama teman Tayo yang berwarna merah? Yaitu Gani teman-teman. Wadidaw. Waduh, berwarna merah teman-teman. Ya, kita taruh di samping mobil truk molen. Berikutnya teman-teman, ada satu lagi teman-teman. Siapakah dia teman-teman? Siapakah dia? Wih, kita obok-obok lagi airnya. Diobok-obok airnya, diobok-obok teman. Widih. Wih, sudah ada penampakan teman-teman. Warna apa itu teman-teman? Hampir sama dengan warna airnya teman-teman. Waduh. Wih, wow.
Widih, sudah nampak berwarna biru rupanya teman-teman, sama kayak lumpurnya. Wadidaw. WKWK, WKWK. Aduh, jempol dong teman-teman. Widih. Berwarna biru. Oke teman-teman, kita taruh di samping sini ya teman-teman. Oke, sudah ada berapa teman-teman? Kita hitung 1, 2, 3, 4, 5. Oke teman-teman, jangan lupa ya teman-teman di like dan subscribe untuk video selanjutnya. Oke.